Hosea 5 ayat 15 Rodi Hosea 6 ayat 6. Songonom mahatana laos tajaha margati sorin. Laho maau mulak tu inganakku paima diudukon nasida dosa dasidai jala dilului nasida bohiku di bagasan hagogotan nasidai pasuguton nama mangaluluyau sian nasarohana. Ayat sada. Kita asampuna kita tu Jehovah. Rumah ibadah mengembali, laos ibadah selalu kita. Rumah ibadah mengembali, laos ibadah selalu kita. Sai panguluon na dohita dung salpu 2 ari. Tole patoluarihon paheheon na hita. Asa mangulu hita maradop ponibana. Saya menanda mahita, saya gas mahita mengiani pabinutuan di Jehovah. Lusun wasa hari utong Tungahama bahenok kutuho ale Efraim, tungahama bahenok kutuho ale Juda, ay tuduson obun manogot do hadaulo tomuna, jala tuduson nabur manogot natibu manaik. Jika ini kuatkan sesida berdiri akan berwira, bunuh sesida berdiri akan sahaja mengapa, gabi bisa kau sohom pandang. Ay lomoado rohaku mida asini roha, asa mida pilihan. Jala lomoan mida parbinotoan di debata, asa mida pilihan si tutungon. Ido yang gosahatna. Horas madhita saluhutna. Damang dainang na hinaholongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan topik ni minggu tahun didok ima haporsiaw nido na baluahon. Haporsiaw na baluahon na pinasahat ni debata di bagasan parnguluotak. Ima nagabi ojahan diganup nasa minggu tahun termasuk matuak are minggu. Suku-suku na parjulu. Songo dia do relasi ni jolma do debata. Adong nama dok songon hubungan ni ama do yanakonna. Adong nama dok songon hubungan ni sahala raja dohot na nirajaan na. Adong musena madok hubungan ni sahalak dongan tudongan na. Adong nama dok muse songon hubungan ni sahalak namar ripe. Manang namar donga saripe. Manang suami istri. Laos ima gobaran na pinasahat ni hatani debata taringot gobaran ni bangsa Israel dohok debata. Ido bahen disuruh debata panurirang Hosea. Asa mangalap songon berua naso tama. Manang di dokter surat di si songon berua si babi jalang. Radang mungkin ni bolo pinikiran di jolma. Bohado Tuhani mersuru tu panurirang Hosea. Asa mangalap berua si songoni. Naswadong beak kaburua natama, naswadong beak kaburua nasuman, naswadong beak kaburua nabui niat dinggad diadu pan ni debata. Ima gobaran ni na pinatudu ni debata tu panurirang Hosea. Songonima relasi ni debata dohok bangsona. Songo relasi suami istri alai sada sianna berrelasi dan setia. Alani pangodam-odam ni bangsa nasing Roma bangsa Israel dang mangidogugu tu debata. Alai saya torus do nasida martangyang. Saya torus do marsoba. Saya torus do pasahato pilihan. Saya torus do dinalaho patupahon ganup nasaulau ni ugamona. Alai
dan setia. Idia naso setia bangsoi, ala roha maolon ancaman manang oddam-oddam sian bangso nasing, gabe dipangido bangso ima, bangso Israel ma, pangurupion, pangalinggamion, padukungion, sian bangso Asyur. Bangso Nabulun, bangso Nagugo, bangso Nabalga. Nalaho mangalo halak Babilonia. Dohok mangalo gadup nasa bangso nasing. Dang tu debata bangsoi mangidogogo. Tarimas debata. Tarimas debata. Sarupara. Molo sada keluarga. Adong salah satuna naso setia. Naso setia di hubungani. Naso setia di hubungan suami istri. Manang nadidok mana mangalaku. Ate. Ima dosa ni bangsa Israel. Alay damang dainang buhado ujungna. Ujungna di pasahat debatado bangsa Israel tu bangsa Babil. Terbuang bangsoi. Marisuang do tahi-tahi ni akka padebisuk. Marisuang do akka hamaloon. Akka bilang-bilangan. Akka ganup na sa suha-suha ni bangsoi. Mangido hagugoon ni portibion. Mangido hagugoon ni akka bangso manang mangido hagugoon ni akka jolma. Ternyata marhitei damang dainang. Dipaigot matuhitan waing. Hapor seaon na songo dia do na paluahon. Hobar tu topik ni mingguta hapor seaon ido na paluahon. Hapor seaon berarti pos niroha. Manang marhaposan. Marhaposa tu portibiod do hita. Manang marhaposa kita tu debata. Manang na marhaposa tu dirita sendiri. Marhaposa tu hamalo otta. Marhaposa tu ganup nasa akasuhat-suhat. Na taatu si dibaga sa parngulot tahun. Ternyata orang yang mengandalkan dirinya sendiri pun. Isi nabui malua harwa. Adong nabui malua lani pilihan na. Adong nabui malua alani pabahenan na nadinggan. Ado kalak nabui malua ala sini rohana. Darong. Dang adok kalak nabui malua lani pabahenan na. Maka nasik kita doho akau gamo nasing. Ate. Allah hita saluhutna na targuar Kristeni sadiri pe nung nga dapota kaluaw ni. Sadi hari na madapot tahaluaw ni. Dung tapasahat dirita tutuhani. Di siya madapot taluaw. Jadi bolo dido kaporsiaw ni do na paluahon. Ise na tahaporsiay. Dison ima Tuhan Yesus Kristus. Jadi bolo dido musehatan asigra na patudos soni Yesus Kristus do na paluahon. Tuibana do hita porsea. Tado maha porsiaw ni do na paluahok kita. Jadi bolo dido na porsea au porsea. Porsea tu debata Jahuba. Porsea tu Tuhan Yesus, porsea tu to diperbadia. Berarti na tapasaha do dirita tuti manang marhaposat tu si. Ay lapatan ni haporseao ni penungatakas di patuduhon nate. Haporseao ni ganup nasahita nama pasahat tu diri do manang mempercayakan diri kepada apa yang kita percayai. Berarti adong penyerahan diri. Ido haporseaon. Dang adong na diguari. Aw porsea di debata. Alay dang adong di pasahat diri na tu debata. Sarupa na so porsea doi. Molo di debata. Sarupa do bangso Israeli. Porsea do nasida dong debata. Alay dang di pasahat diri na tu debata. Porsea do nasida ay debata do na boy patupahon. Natuk patupahon manang dia pe. Ay huwasona luar biasa do. Da jala dakabatan ni manangaha huwaso ni debata. Nasubui debata palua ho bangsoi. Luar biasa balgani holong di debata tu bangsoi. Alai bangsoi sadiri do. Naso olo pasahat tu dirina tu debata. Damang dainang. Relasi suami istri pesongoni do. Relasi yang saling memberi. Ate. Relasi yang saling memberi. Amat tai pasahat tu dirina tu inat tai. Inatai pasahat tu dirina tu amat tai.
Ima relasi yang saling memberi. Dan relasi na saling menuntut. Ate. Gudang do pasangan nuayang na saling menuntut. Menuntut asa songon A, songon B, songon saha, songon dia. Songon na sinakapan ni rohana. Tetapi saling memberi. Boy do mengkritisi boy. Ipi mangaleho doy. Mangaleho pangatusion. Mangaleho nakanadinggan. Mangalehon pangajarion. Dang nasalah di sini. Ate. Jadi dang nagabe kaku. Onya memberi. Salah peinatai. Salah mesi. Pasobu. Alanya pasti upasa diri kudang songoni. Dang na pemberian yang semu. Tetapi pemberian yang hidup. Ate. Na mangulu. Ido na pinasahat ni debata. Dirina tu bangso Israel. Asa mangulu do bangsoi. Na mangulu lapatan na dada holan na marhosa. Dada holan na boy mardalan, na boy humusor. Ate, songon pangatusion ni benda hidup. Buasa maido benda hidup. Boy marhosa, mardalan, berkembang, bertumbuh daun. Alay na didok ni debata taringo Tuhan nguluan ni dangi. Molo si songoni guda kana mangulu na tinopan ni debata nasik pi mangulu do. Ate. Alay na didok ni debata taringo Tuhan nguluani adong na mangului jalamanopot tanguluan. Hanguluan na manopot tanguluan. Hanguluan na patupa hanguluan. Hanguluan persatokinan makorhon hanguluan saliling-liling na. Ido na dimaksud ni debata hanguluan. Jesus Kristus pe ido tujuan na rotu portibion. Asa mangulu ro di saling-liling na doa kana porsiai. Dakolan na mangulu parsatok kinani. Anggo mangulu parsatok kinani itu sudah jolma. Ate, nasomalua doho nasomalua pe mangulu do. Marhosa do. Bergerak do humusor do. Alai pasti do dapat nibana hanguluan na saliling-liling nga. Bolo nasing. Berbuat baik. Patu panadinggan. Songon gabe mabuat tiket doi asa malua. Hape hita kana porsea dan songoni. Tapatu panadinggani, taulaho naka ulaon nadinggani, ala naung malua. Ala naung pinalua ni debatado. Nama balos do hita tusidaong. Ala natahangoluhom mahaluauni. Ala natahangoluhom mahaporseauni. Ate. Berarti bolo didok maka hangoluhon haluaon. Berarti maka hanguluhon napatu pahaluaon. Bolo didok na maka hanguluhon haporseaon. Berarti na maka hanguluhon Tuhan Yesus. Na maka hanguluhon hatanai. Na maka hanguluhon na sinakapan ni Tuhani. Ima na sinakapan ni Tuhani. Sing hanguluhon oton niya ka na porsea. Si patupaon ni ganup nasa na porsea. Naung malua jala naung mangulu sa liling-liling na. Damang day nang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Lapatan ni arti Hosea, ate, siyan bahasa Hebrew doy didok penyelamat. Si palua, manang didok mamuse debatado na paluahon. Allah yang menyelamatkan. Ima lapatan ni guar ni si panurirang Hosea. Debatana paluahok kita. Dak kita na paluahok kita. Debatana paluahok kita. Dangulaw tanadinggan na paluahok kita. Ngapar jabar kita sudah dihaluahon. Nungapar tohap kita dihanguluan. Jalan nungatakas tutu. Ima tahulahon di bagasan parngulot tadamang dohok daidang. Alani, unang besongon bangso Israel. Ringgas domar minggu. Mangod dihod dosana. Makulipi. Akka hajahatonna. Seolah-olah baik. Seolah-olah luar biasa ibana namar debata. Alaina mangulahun ulaun agama do. Ate. Hanya kewajiban agama belaka. Marsi jalangan senyum. Rohana sing-asing. Itu kan. Repot doi. Ate. Ngai gabu si bedirina bolosongoni. Dao. Yes dibagas. Yes madiduru. Idu sa sitong. Baru adong museda patu panadengga na sa bereng-berengon ni halak. Na mangihuk muse bolo tuhita nuaing bohado. Berusaha do hita patu pahon na dinggan. Manang tapatu panadengga ni hola makulu piaka.
Nah hurang di hita. Manang gabi menyingkir do hita bolona yang patupak kana dinggan. Medau-dau hita. Ate. Artinya berusaha menghindar. Mulubu yunang mak. Mulubu yunang mak. Molo si songoni bohado hita. Ate. Na menghindar do debatas ya ganup na sapar nguluta. Molo di doka porsiaoni na paluaho kita Tuhan Yesus donaro. Dinalahu paluaho jolmai. Dang nahita naro na paluaho jolma. Dang nahita naro asa gabi malua. Ate. Tuhan Yesus nangro. Nuaing songo dia hita di baga sapar nguluta. Hita manaro. Songo berua naro namar sahiti. Hola Rabbu ni ulus ni Tuhan Yesus pedi peop ibana. Alai di bagasan pos ni roha situ tu di Tuhan Yesus. Naik komalum malua ibana. Halongangat di patu-patuhani. Malum ibana sian parsahiton. Hape nga 12 tahun ibana namar manao nakasahi si songoni. Tamang dainang nahinaholongan. Laos si songoniman narikot si hanguluhonot tadamang dainang. Dihita nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Adong sada relasi ni sahala danak tunatoras na buru ate. Jadi ditiki disuruh idong nauma buru anon paberesom muja buda au neng kerejo. Pokokna ikun yes benom musuh di jabuang. Nina. Jadi mula siya kerejo inatai dibereng maburu naon ngamudum. Alai digijang ni meja belajar na arong masurak-surak ni buru naon. Ijahay nung ngay ma. Mana pujabu 500.000. Mana pu alaman 500.000. Nina kan? Manuci piring 300.000. Bayas aka abit marang manuci 1 juta. Ikirai mana masulion sahak ma total lamar 5 juta. Akaulaun na nasadari idi jabui. Senyum do inatai. Ate, dang pola songod dia rohana. Dungi dibalos inatai masurat nai. Sugut nai manugut diari dang pol tak dope mata niari. Ngabor ha inatai musi karejo. Laos dibaem ma surat nai musi digijang ni meja belajar ni anak boru nai. Dungo ma boru nai dibereng ma. Sia tau ko dibagasa siu biokku. Nunga hugarar gratis sia bulan. Nunga hugarar gratis si. Tak pola hubangi dorang margararin. Dung benek ko muse sai hupa balajoi doho. Sai hupa sahat doasi tuho. Asabuinya dengan pertumbuhanmu. Dang pola margarari. Nina. Jadi sahat mamuse di aka naung sikola ho. Sikola peho. Dak habila bisa dia habis. Dohok dongkosmu, dohok dobajum, dohok sudita he. Naso habilangan au. Molotung peso habilangan awi. Alai naing dang perlu be margarari. Nunga parjulu be margarari. Alai dang perlu marutak kotuau. Nin nama. Damang dainang nahina holongan. Tangis maburunay. Tangis maibana. Laos. Diulahun ibana maulaun na do dinggan mulai siya ni. Dihita pedamang dainang. Ahamana gabi pesan na dihita. Molotapar rohahod di ayat onomi tutu didok. Ay lomoado rohaku mida asini roha. Asa mida pilihan. Jala lomuan mida parbinotoad di debata. Asa mida pilihan si tutungon. Unang do ta kira-kira naung talehon tu debata. Sotung ta bilang-bilangi marhite rupiah. So tung ta bilang-bilangi nga lujaw, nga hirhudokku, habis tikiku. Ganu pari, ganu tiki, saliling marhosa do pehita di portibion, ganu pari ima di ramoti Tuhan. Adong bui gararotay,
Nungai palua hita muse, na patut na hita dang malua, na iko kamatead do ala ni dosei. Alay di palua Tuhani. Dang adong na bawing manggatihom mudar di Jesus do hosa di Jesus. Dang dada do honot tabi mauliate tu Tuhani damang daina. Di bagasan roha mauliate ima hita pasahat tu pilihan. Di bagasan roha mauliate ima tapatupa kaulau nadinggan. Di bagasan roha mauliate ima tapatupa songon nahobar tulomoni rohani di bata. Di bagasan hasatiaun. Sotung gabisu setia hita. Setia songo dia do bentuk na setia. Ukuran setia molo nunga ditotuhod di bata hari minggu hari parmingguan marminggu mak. Molo nunga ditotuhod kuria hita hari Selasa partangyangan setia mah hita di partangyangan ni. Molo tungalani parsahiton. Molo tungalani kaulau na subui manang songonudan na sohasaongan bah sakap ni di bata mana saud disi na pasti berusaha mahita mangulahon lomone rohani di bata. Pos marohatta naung jumodo di bata maka holongi doho patupahon lomone rohana. Amin martangya.